berta thanjibang milisami songjalin lengpi aprangsi berta thepi arjuitha Sarkar pen keron ponahem PMEYG ahem kikim patang pipedet ajok kiduk atum kiduk lethot pu sarlam themandet Am Pukhuri Water Supply Scheme do sita do pakejoy rat langjun longle Hilik ahodalam chak kijumi sita hidim teron arong kijunalang tilong tisum serang hawar piniar nian tat tawar akisung pen jokun ilang Prodip rongpi amithang aradapan kachilang lipu ang thekeklang Forest Department atum longliki koila kangwa tumaphan langdunding KAAC CM Tuliram Ronghang kupi kang saisi pithekpo Karbi Anglong pen Hojai District Ahoilong Tower Kasalam Jipo Puthak Chihilisai Duar Amla constituency Arlo Panbaria Ronga Mekar Ampuhan Sepi Lapen Jugenteron Alang Litumaphan Amri Development Block Ahin Pen PMEYG Ahemso Surihini Recruit Rock Pen Create Rock Sia Parman Panong Piponsi Lapen Bangso Ahem Surihini Recruit Sirkep October Tiklu Pen Kim Rangpi Kramchot Pen Non Puarnianta Patangte Padoko Lasolong Perangke Tumpen Kahumri Damahut Thekponlong Lapen Labangso Ahemso Kikim Kerangpon A contractor amen ex-VDC chairman Dilip Milik Lapen Dhoroni Phangchopusi Alang Litumpen Thanpon Lapen Bangso Hem Kapatang Pi Serak Jephan Amri Block Achokumara Tumpen Abatai Lokahumri Dampen Kipudam Ekon long bang terek phak atike Antela tangkanon ko akaddo ko be kon si dolang nang likakinya tengke chitini elo honi ji Antela tangka kaulai hur nang lifan nang tipon pon ma nang Ipon mane pharu ini nang pi la batai ten da pharu thom la henu na pi an henu batai ni la habe Antel labangso contractor amen nang lichinik ma contractor mane Dilip hala he chairman Dilip Milik yanon bang hala ning phong phan sik tek lo amen pina dhurni phangchu Antel labangso he ma puthang nang likopi lo pui ke patang rek nang puma ma te ko son lon patang nang po ni li hem do thai ve mati yo nang do thai ve Somanai ong pen do thai ve payan la so hem ki kim ke ajak ding piklo gadi arjiding piglo antenal ko he ban puma pupela phan hema patangi phan patang oi pu phun ta lo piglo bang patang ko bang pu pena dik pen mistring toy pu pong toy te det Sita Pinyarnianta Patang Pipesi Padoko Lapen Bangsu PMEYG Ahem Aparmana Tangka Purun Hinian Contractor Kachekrong Atum Pen Van Edlo Puta Alang Litum Pen Chethan Pon Lapen PMEYG Hemso Kilong Dunatum Pen Kachethan Dunatengke Bangso Hemso Kimrang Ponpo Pupen Ajok Kedotang Hemta Ebengan Pripidaksi Nonapor Alang Litum Kedo Ketak Athai Kawe Pen Ajok Akisung Ang Bongsi Cecak Nanglu Lasila Bangso Hem Kepatang Ponjiaphan Alang Litum Pen Karbi Anglong Autonomous Council Along Kiteki Dingatumaphan Chuning Ripon Wothat Langso Pen Rajain Ronghang Newsfast Karbi Anglong Manja Police Station pen kilometer hinira chitim anbak khelo Lumbajong constituency angkang hidim teron polling center kaparlo cherat berong don plikep sosiara datum munit achethekereng jephan kimesen kijonalang awarsai kawideda jok sungpik lopusi Newsfast apherangki kahumri dambo mahut cherat berong amekarpen berta nang pachini dun langtuk kache hothektik alang sinilitum kejunang nasi pen dagarong ring ta rong isi pen isi ne sido gangbra hem lasi lana munit tungke ko sonsi ke sogdun poma ke cingludun poma lasi langa problem pen towar labang ni tong phan emergency pen rabjin pen lasi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari EM CM HAD Minister Lapen Member of Parliament Atom Election Campaign Aporhut Alam Chak Ateng Pen Tenini Pin Pen Munit Kereng Ijia Chethebong Mate Kijunalang Kisung Tektik Pen Nang Pajokra Kimisen Kijunalang Awarsai Nang Rap Thek Asonte Rat Aninga Klong Pen Aningkang Samakardom Lapen Kurbang Tu Kapajir Ponji Puta Lamthe Chepaklang Duntu Ronghang apa sampai nilina tum phan konser cari pon bom ake hoy tum hasame nang tum phan chuning ridun lo la nili tum problem along bang
lang a problem along bang nang tum problem pen nang lang pon na sante CNG pen rong sor tum stame nang tum pan answer se suri akadom nang pajir dun thegi pusi nilihin pen nang tum pan chuning Manjapen Dilip Hansi, Mohor Nebang, Sanjit Tiso, Newsfast, Karbi Anglong. 15 nong Mahamaya constituency arlo Havraghat PHC division ke parlo Ampukhuri water supply scheme rat langlong lesi kedo pakreng pajoy kiramtang ASDC sarkar kedo bom ahut si bangso scheme pangnipen misena lang junlong lo la sofi congress ahut EM Barim Vidya Singh Rongpi PHC arpu kedeng bom ahuta hadak chelang dampen kijunalang longlang seta non BJP sarkar kangnipen piniar ni anta lang junlong lesi adim kapado paki joy asonsi mandelo athe bangso scheme along non kiki bom PHEM Prodip Rong PK nang humri repin lang pusi ningje la sitim Karbi Anglong keja CM Tuliram Ronghang lahaya scheme puthot kapareng thupen ongdung ale radari deng kapale jia phat chuning ri lo pusi hada rada tumpen chuning report nang toy bola sombo man toy de bom ma si ching che bang ke henu bang komri bu hala sun bang e pangkret di bom ke apio hen ong non jeneba tingki ri ga de no pai le ri ga de no la son ga la pa jam no ke une o lo se non ke une de kan aso sa henu ga kayan ko pini henu da ni la son henu da an ki ni body le tamen ni kan ja News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Karbi Anglong along le arlo kilonga hormu topic lasonsi koila changthu la pen kaprek seranta kilonga dimdo lasonsi arlong rupat mate silveta ingnama jo along ingnam raiko matum apuru along kabirti along leki ik kanghuatum aning karong chonpro anpin athe non ning kreng nang leong koila kanghuatum ning arong ong lasi lahaya tumaphat ingnam raikom mate forest department atum tak kachini ne kali sita langdun dingsi thekponlong mate ranger DFO police atumta kacharap tun dokok maputa ongdung atum ningje pon ladak komaratum sikanghu ingnam raikom asaipu saikhe atum ke theklongle karjulongle binongloma mate ingnam raikom asaipu saikhe tumta kanghu atumalong kacharap dun doma puta raratum pen karju pon pado Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kanghua tumaphan langding poma lapen Forest Department saipu atumphan hukum thothe detma kepanep aphan puta ongdunga rarat pen chethan pon ringti aningkan lapusi koila kanghu pen jor inghu pon bomlo lason pute non ningkan hinia phike koila kanghu tum inghua thaya velo pute thengpi thengprang pai kanghu lipu Lasi Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen koila kanghua tumaphan nep ignangji ignang nike aporsi nang thanpu News Desk Report Newsfast Karbi Anglong 3 nong Jingthong MAC constituency arlo kedo arong arat atum non anta tuwar ka hino kijuna lang akisung Mary hinga kisung lapen telephone tawar ka vepen akisung non anta judun e plengun ilang bangso porahut local MAC mate EM Prodip Rongpi alangli sarkar pen ki PAC ahem along amek kijang loklang lapu serang arat atum EM aphan abatai bangso atowar kaselam nangji aputha chupudun lo bonta rat alam Rongpi asangho arjudor desi tobar semar pipe dadlo non malom arni keso nikre trok si anlo seta bangso atowar inghan langbung krengun AC rat atum towar akisung thektik anang manlo bangso atowar sarkar penang selam PG mane pusi rongara datum council aphan chonghong ding arjiding ploi anlo non ke radatum ka chonghong takilak thusi radatum amithang akhi adat chipadam pen amithang atowar ka cheselam kunopa ot krai pen thurpaklo la anpar takalilang kijuna lang Mary hing telephone tower hei hui anta akisung along si dolo bangso atowar ka selam pon along rat asai klembang sotroteron Wilson Hanse rong achun bang terang lapen rong asar atum japon si bhomta arni kilometer hini ajakiding towar ka selam pon lo pusi sotroteron pen birta pachini jong sinilitum atowar prabjen pen nang semar pipe pulote kebang jikilik ahut apor ahut ke EM Prodip Rongpi aphanta langnang pokpo puta
Hadagarat atum pen Chingkrin pon puta pachini pon kheroni pen Rensing Teron Newsfast Karbi Anglong Kedamtang achik lo pai pai ni phai pho arni laichan ingleng pherang ke anglo APHLC mai puja aikathar si UKSA asong amhang kapathekpu akoi ki pi alam ke ahokali lapen angkur kave alam lopusi APHLC mai puja aikathar pen ningje lasi laichan ingleng rat aphan ahok pet alam lapen klardak pen rat aphan ke thanji aphan pachini APHLC atum pini arni anta student wings selam lelang lasi kopusi APHLC asong atum Karbi Student Association aphan ke thakpu akoi ki pima puta ningje 24 plus pen kachesong waterlist kaprek selam nangji pukehang padolo bangso along 6 schedule implementation committee thihek pen SSIC atum pen cherabdun Samson Teron mai phulo lapen Pranjol Kro secretary lo lapen APHLC mai phu jai kathara phan KSA ke thakpu abang pu akoi ki pike ahok kali pusi press statement p news desk report Newsfast Karbi Anglong Jingthong constituency ke parlo umla phera rong pen bahinia bang phu abang along pen COVID-19 positive ang thek kelong pon la solong puristom sabkata arta phokebra trop la pen purno bahadur mizar arta phokebra trop pusi umpanai block primary health center pen pachini pon Pulis lapen umpanai PBHC Cilangsi tong sekot pen alang li tumaphan ingtum damsi kheroni quarantine center an ponsi amri jingthong hawar pen ke nonamat latum bahini along pen hendo COVID-19 positive ang thek iklang chenglo lasonsi amri jingthong hawar rataphan kaphere meme ang theka sonlo lasi ratatum kedo ke thak pen chenglok kachere nangji akenang sorapor nang litang lokusi ong dungarat pen than pachini pon umpanai pen David Singh Teron Newsfast Karbi Anglong Divas Phukon Liberal Democratic Party LDP along Chepa Ogdun Alang Liphan State General Secretary Arpusi Pek Ponlo Cheklo Jonabarim MLA Holiram Terangta LDP asonglong Chepa Ogdun Son Sipinia Bang Divas Phukon ta Chepa Ogdun lo Kedamtang aporhut Divas Phukon ke Inut Student Leader Kreser Kebra Troxer Kebra Pho Trokner Kebra Trok Asolong General Secretary Arputa Klemponlo Lapen Alangli Inut Journalist Corporate Manager Lapen Inut Anong Kachatangklong Politician Lasi Alangli LDP Asonglong Chepa Ogdun ke LDP Asong Phan Kemisen Ang Theklo Pusi Pherang Kemailong LDP State President Jina Gogoi Lapen State Executive Member Shantikam Hazirikatum Ningje Liberal Democratic Party Adarho Kormokusi Aru Official Nitinistha Rajnaitik Kormokande দলটোৰ সাংগঠনিক পৰিপক্কতাৰ সুদৃঢ় নিদৰ্শন দাঙি ধৰাৰ লগতে মোকো অনুপ্ৰাণিত কৰিছে মোৰ দৃঢ় বিশ্বাস অনাগত দিনত লিবাৰেল ডেমক্ৰেটিক পাৰ্টিয়ে অসমক অসমীয়া জাতিক প্ৰবঞ্চনা আৰু বিশ্বাসঘাতকতাৰ ৰাজনীতিৰ পৰা উদ্ধাৰ কৰি অসমত আজিলৈকে দৃশ্যমান নোহোৱা নতুন পৃথিৱীৰ চিন্তা চৰ্চাৰে উজ্জীৱিত নিকা স্বচ্ছ আৰু বলিষ্ঠ ৰাজনৈতিক নেতৃত্ব প্ৰদান কৰিব এই বিশ্বাসকে সাৰোগত কৰি লিবাৰেল ডেমক্ৰেটিক পাৰ্টিৰ এজন সৈনিক হিচাপে এখন নতুন সমাজ এখন নতুন অসম আৰু এখন নতুন ভাৰত গঢ়িবলৈ আগবাঢ়ি আহিছোঁ COVID-19 keso pencepa jok nangji puma thaponsi government atum arong tinta testing aphan claim ponlo lasipini rong mo belong pustami testing asai padu ponlo bangso testing along nogaonsor inut milon bora bithi bepari testing ahut COVID-19 positive long pusi Dr. Atum Than Dinida netung hade romong we MPSC under Chukila block PSC pen pinila bangso COVID-19 kiso panitum kites dat romong we bazar complex along tidak penangan pini kecetang 56 an noni tum tes alo sila bang songbong pen inut Nogong district amonit lo korte milon bora po alang li inut pen ajo pini itu positif kes long pon lo selang li phanon mamat ni tum thangta asai pon sedeng pon pon seta non block ni tum la district pen alang tunggang selang li phan phat ko pisun claim pon aima ke alang tum phan nona district wise block so pen silang selang phan ko hum quarantine ba ko pin ma bi ko yang tum sigi pon po tapi ni tum pen ke la ansi non da bang phokebra trok ang bong pen lain do an ke tum COVID-19 na keso po pang thek pon lo na ba Rong mong we penjer songengki mohor nebang Sona Singh Kramsa Newsfast Karbi Anglong
9 nong amreng constituency arlo jirikindeng pen kilometer pho an bak kahe lo poriworton sarkar mate BJP a local MAC Rina Terangpi alangli MAC haidet pen non an kam ki klem PK aphialam lo non puar ni anta adimalongta dongdam ek elang posi hadagara tum pen akoi pipon pon ni tum phan alang phan ni tum khabdun de bipe khabdun thailo chhok dun angsilo sitame alangli wang wada Rina Terangpi da wang ni tum phan angrabre lasipatumi Albert Tiso ahin pen alangli kaching honai asar bura amen pen kam ki klem atum kedoan atuma phan kecho kijun tractor ajang thu anam hei hui cherabdun lapen forest department ahin pen cherabdun anparta parong thom arat atum chongkhili rong theang lapen hijung langso arat atum thurpak pen amina arong atowar harlong ki air chethok ponsi kacheleng atowar selampon pinpur me lahaya ke sung along local MAC Rina Terang PC Chelangdun nangji apodlo kheroni pen Rensing Teron Newsfast Karbi Anglong non malom so phan bear time tong snack Come one, come all. Langli TVS opposite of Tarlangsong main gate, Bifu Manta Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Bifu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Servicing facilities and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Data kang ton pen nang chirui chulo West Karbi Anglong Kheroni PS Kaparlo Kheroni Forest Bazar along Karbi Anglong Arlo Sitowara men pen Hojai MLA Siladita Dev Alangli Arjiding Kruipen Haladak Kedo Ahoyaratum Arvike Jang Hut Kedam Kebang Atowar Keheno Puthap Anut pen kachoneng rialam the aputhak pini Kheroni Forest Bazar along long inang somjia phan Banglo Bon Sitame Karbi Anglong Arat Mate KSA Karbi Farmer Association Lapen Ongdong Organization Atum pen Thurdun Pak pen Karbi Anglong Arloke nang salam nangni Karbi Anglong Arlota Sorkar do Alangli phan towar kasamar amen pen longli nang parlo ledet jia phansi sodak pen pachini dunlo না আপুনি মালিক বুলি ক'লে নহ'ব না আপুনি দোকানটো খাপ দেখাওক না ডকুমেণ্ট আমাৰ দিয়ক কিন্তু মালিক কাগজটো এইটো যে কাৰ্বি আংলং নহয় হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্ট আপোনাৰ সব এইটোতো গেটটো কেনেকৈ যদি এইটোতো বিল্ডিং নহয় দিব পাৰে অসমৰ ভিতৰতে অসমৰ ভিতৰতো মই গম পাইছোঁ আপোনালোকেতো ৰাস্তাটো চবৰ প্ৰয়োজন আছে সেইটো প্ৰয়োজন আছে আপুনিও হোজাই যাব লাগিব এইটোতো প্ৰয়োজন আছে তথাপিও এইটো নহয় এইটো কথা নহয় নিজৰ দেশৰ কথা নহয় কিন্তু আপুনি কাউন্সিলৰ কনচাল্ট কৰিছিল নেকি বা কাগজ দিছিল নেকি গৈছিল নেকি হয়তো বান্ধত আছে হয়তো এই ৰাস্তাটো পাৰিছিলোঁ ফ্ৰম লংকা ৰেলৱে ষ্টেচন মানে 7.5 মিটাৰ 5.5 মিটাৰ ৰোড ফ্ৰম লংকা ষ্টেচন টু কাৰ্বি আংলং এনে এইটো লিংক কৰাৰ কাৰণে চ' ডেট ধুনীয়াকৈ মানে ষ্টেচনৰ পৰা আহি তেওঁলোকে ভিতৰত ধুনীয়া কানেক্টৰ ৰোড পাই যাব আজি এইটো আমি কেঞ্চেল কৰি দিলোঁ কাৰণ আমাৰ ব্ৰাদাৰ্ছ দে ডোণ্ট ৱান্ট ডেট এজ এ MLA অফ হুজাই আই শুড help Karbi Anglong. Pinya Dab Malom Chekar Thang Hem Konglong NL 08A 2055 Hamren Pen Hojai An Kipon Bomahut Men kopi ko son pen lone wang bomahut linchika PHC ahema thengno along chingkoi fit ajok hem konglong katewar abang phuse tame pinang an arengahu sonang lo pua berta ketok boma porahut anke police atum setame adimaklong palidunsi kaching thang lok hem konglong aphan kangthurji aphan cyclem pon bomlo berta ki ribdun aporahut anke kithi kerenga berta longpon pilang dongka mukampen komal kathar Newsfast Karbi Anglong Kedam tang ningkan surihini recruit roxy MAC election hut puloni MAC dhor sing rong hang lapen EM kon sing rong pietum hawar ke hat kedam atawar lapen highway an ke pali atawar ke salam jiaphan chichak tikanglu bonta pinianianta inghan tawar si damnang bomlang pusi rong phoara ratum kaningri bonta kamang hume me alama bangke hawar ke hat kedam atawar highway ke pali atawar lapen rongkut block number 4 kedam atawar kok thomalong pen
Rongkut block number 4 pen block number 3 an Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana scheme pen 3.23 km Bengalia rong ke Krongput atawar anke black topping atawar selam pilo bonta Karbi Anglong ke damatawar anke henu Puloni MSC Dorsing Ronghang, Hauraghat MSC Mate EM Konsing Rongpi, CM Atumta, Karbi Anglong Anke Nanglangli Derasonsi Dolo. Election nang lelote, Tawar nang Selampi Popu, Chechak Tekangpo, Bonta Pinyarnianta Hawar ke Hat Kedamatawar, Lapen Highway an Kepaliatawar, Selamle. Surihinira Isianingkan, Rubbish Tok Pruyan, Vetlo. Bonta Bengalia rong kedamatawar ke Mipik, Karbi Anglong apan ke Langle. Kijuna langta avelo, hemsota avelo, ringvelta avelo, dongkorta avelo, kedoji kali kedotang job card anta, than lablo pusi, lovely bepi lapen, tingkreng rong chehon arong asar, deboram rong chehon atumpen nang pachinidun. Okay, tingkreng rong chehon arong, lapen humusti ke puruni humusti apuri, lapen harat humusti apuri. Nasipu rongkut kedamatawar ke misen, tapi la kokni atawar mihing nadak pipodik ni. Tapi mana hendak mana la government tu yen la ben dak local MDC tu kosonson ne la tu ke claim dam mo pita dak banji pola madu sta non da kaje chak pera teng non da nang lele na solar koknia bang aprang keselam doilu man selam le tawar selam de pinang MLA tu men kosonson skim na tu ti malo tu mangke puna bangke so skim under lo no la tu mangke ke bang adam bang ke tu mang hubida lo pu bang ke nang lima ni ke lima ni lovely titi kopi arong bang ni nang ke ni di gan sero dak ba ting kreng rong chon rong hem so ta velo ringvel ta velo dongkor ta velo a jat ta velo ki dui gali ki do tang job card an ta than lap lo non bang ke se ajak a facility ta long de la dak ke kopi constituency lo ende ka kopi koloni lo da bang koloni ma lo dak ke dak ke do sing rong hang do sing nili pachini alam te bang la son lo la bengulia rong dam an to war bang misen no sita mel arleng rong ka puri an bang ke aki hingnong selo la si la rong ba la em tum sita mela Karbi Anglong an bang ke nang lang le da son si dolo election nang le po pati nang ke chak bo he ali bang nang pipo masih ke dam bang ba misen ning ba school charity pene ne tum sita me hat ba te dam sita me ya le ta si to war bang ke nang sok ya le to war yang si hingno pati ko son no dam bang be ha be far sita me kisog yun e je pon sita me ke seksa ko ya le Dipu pen sondon terang report Newsfast Karbi Anglong. Pinia berta lansi pajodiglo, domithak me kardom.